rok tinini 5 March 2023 ni narokno common nam house tai ending tai goti narokno riribano narok sajak hangke play khaidi narok o channel no sajak hangke subscribe khaidi tai narok bell icon no click khai notification manmaja narok khlai tongi hingkai video no narok sajai tongkha like kaisa khlai ready hingkai narok je ano bai like khlai renai subscribe khainai rok no je ano support khainai rok no belai ke hambai hingkai chong miyani kisa nainai leyano 30 tarik ni nari 30 tarik no 1 house tai 6 house important ni rijak hingkai important jaga go narok ni second round no esaro narong success wngkai ni khakao hingkai aboni bisingo bo narok no 1 house ni rijak 10 12 14 16 18 hingkai nainadi oron bisingo 1 house phailiya hingkai 6 house ni bisingo narok no 61 62 63 67 68 hingkai abono fix ni narok no rimani second round no 62 success wngka hingkai je thwngnai rok ba borok success wngka je thwngya rok ba success wngliya hingkai aboni bisingo narok no 0 tai 1 house ni manmani aboni bisingo guti narok no rijak hingkai tai 7 house bo ang manmani aboni bisingo guti rijak hingkai 5 house manmani aboni bisingo guti rijak hingkai 3 tai 8 house ni bisingo narok no guti rikha hingkai tai kaisa narok no je guti thwngni hini rimani aboni bisingo 42 success wngkha first round no efaro hingkai narok sajai tongkha hingkai o video no naiwi pura like khai kaisa ready tai total wngwi tongkha hingkai channel no subscribe khai ready hingkai tabo chwng thanglainak je tini ni salni common number o hingkai tini ni salo ang narok ni bagwi mamwi phaikha je 4 tai 9 house hingkai tini ni bagwi narok 4 tai 9 house no narok hero plate khaimanai tai ending o bo narok play khaimanai haifano thapmelo je tongmani abono no narok sajak khai play khai kintu 4 tai 9 tini ni salo ani thani fix tongnai hingkai narok sajak hangkha abo play khlai redi hingkai abono karwi bo ani oro tai kaisa tai kwbangma house ending phaijak aboni bisingo narok no guti sairibano narok sajak khai play khai hingkai 0 tai 5 house ani oro target kaisa phaijak hingkai aboni bisingo 0 house ni bisingo phaikha hingkai 0 3 phaimano 0 2 phaimano tai 0 7 phaimano 0 6 phaimano tarpore 0 1 phaimano hingkai abono fix jodi narok sajak hangkha abono bo play khai di ai 5 hours ni bisingo phaikha hingkai 5 51 52 tai 54 56 58 sorry 58 hingkai narok abo bo sajak hangkha narok play khlai mano hingkai tai kaisa narok no ani phaipijak 4 tai 9 to narok no already rijak hingkai 4 9 ni bisingo jodi phaikha hingkai narok 41 43 44 47 tai 49 abono narok play khaide abono fix hingkai abono karwi bo narok no 9 house ni khetre 92 narok play khlai mano tarpore 93 play khlai mano 98 play khlai mano kintu tini salo 98 bo kisa 9 hours phaikha 98 no bitlai common abono no hit thwngmano hingkai 91 bo play khai mano 94 bo play khai mano abono fix tini ni salo hingkai abono bagwi abono karwi bo haino hai 3 tai 8 abo bo manjak hingkai aboni 3 house ni bisingo 22 31 34 37 tai 38 abono no fix hingkai abono norok play khlai mano sajak hangkhe play khlai hingkai 8 house ni bisingo 81 82 84 83 tarpore 87 sajak hangkhe narok abono bo play khlai manai hingkai tai 2 house ni bisingo bo important mangkha tai 1 house aboni bisingo hingka 1 house khetre phaikha hingka 1 0 1 2 phaimano 1 6 phaimano tarpore 1 7
1/4 abono fix tongnai norok sajak kangka abono mo play khlai di okay 4th house ni jodi norok sajak kangka 4th house ni play khaina amchu kangka 41 43 ang 4th house ni rijak kamung 4th house ni rijak tai rina nangli aba hingkai tabo norok no goti norok je goti thangna musungnai rok goti thangna musuk hangkai norok tini salo 92 thingmanai 26 thingmanai 29 thingmanai 22 thingmanai 77 thingmanai 72 27 tai 85 58 81 18 abono fix tini salo goti norok sajak kangka abono play khlai mano ar jodi je kwbang thangna musu yarok o goti no play khlai di tai house main house kai tini salo 4 tai 9 o duita house no norok play khlai mannai ending tini rilia tamoni ke ending rikangkai bo norok goti bangnai norok sajak kangka thapmela tongo ar jodi single goti wngkha de tini ni salo norok single goti thangna amsa tini salo 41 kaisa thangui mannai 92 kaisa thangui mannai obono fix ani hisabo norok sajak kangkai play khlai obono thangui mannai hingkai je ani video no nai sajak tongnai rok borok please subscribe khai ridi tai bell icon no click khaiui like kaisa khlai ridi hingkai asung no hingkai je khlai rinai rok no je like khlainai rok no belai no hambai norok ani support khai tongma bagui hingkai norok no next day o norok no video rina bagui chai tongnai taibo norok no success rina bagui chai tongnai hingkai tini bagui norok bagui asung no hambai.